Ki nou realize, ler enn dimoun, depi 5 an ou dan lopozision, ou depi 90, wi, 95. 95, ler gouvernman vini, enn parti gagne. Vinn 2000 a 2005, ankor dan lopozision. Dimoun la, li pa vinn get ou, li zame vinn zwenn ou dan laport, zame li vinn dan enn reynion, zame li vinn miting, zame li ranpli enn bis. Ler gouvernman vinn o pouvwar 2005, Madam Kalyani ti bizin donn li the best. Mo pa ti bizin get twa, mo pa ti bizin get personn, mo ti bizin get sa bann kamarad MSM la. Li ti pou bon. Me ler mo dir sa, mo move? Hein? Zot dir ki ler mo resevwar, mo dir kouma ki, we, we, to pa ti MSM. Dimoun MSM la zame pou vinn kot ou. Mwa, mo pou dir, ena dimoun ki MSM inn gagne osi, ler leleksion inn vini, zot al anver MSM, zot al travay, pa vinn anver travayis, hein? Al get si ou'nn fer enn video pandan eleksion, ou get bout an bout kisannla ki diboute, ou get bout an bout kisannla ki ti lor latab MSM, e bout an bout, Pipo. Ena enn dimoun enn fwa ti vinn get nou. Ou rapel, nou, gran lager ti leve parski kifer li ti travay lor latab MSM, nou pe pran li kont, ou rapel la? Gran lager ti leve akoz mwa, kan mo dir nimero 4, li pa enn ti sirkonskripsion, ou fer bon, li pa bon, ou fer pa bon osi, li pa bon, ou pa fer osi, li bon, ou pa fer, ou fer osi. Apre, ki pou fer alafin? Ou pa bon, touletan pou sorti pa bon mem. Ou aksepte sa osi. Pandan 10 an, pa fasil travay nimero 4. Pa fasil. Alor, mwa, mo dir, nou ena enn lekip la. La, mo pou pas laparol mo kamarad Arnaud, pou dir de trwa non, pou koze la, si mwa, nou pe fer li par soz la, ok? La, di la, la, nou rey deryer osi. Ale. Bonzour tou lemonn. 5 minit sakenn. Sorry osi parski mo vinn an retar, me mo ti aret enn ti moman, mo osi kot sa lanterman sa bann zenes ki mor dan, we, apre ti inpe bloke laba osi. Me nou bizin fer enn travay nouvo dan sirkonskripsion. Ena boukou travay pou fer isi. Li vre ki mwa, mo afis mo lintansion, me selman, nanye pa dir ki mo pou la. Sof ki, mo dan Parti Travayis aster la, mo pou donn tou koudme ki bizin pou ki remet parti la lor ray pou prosenn eleksion. Donk, sa kontan ki arete gagn bann tirayman ant nou mem. Tou bann dimoun ki vini, tou bann dimoun ki pou vini, tou bann dimoun ki pou la, enn sel lekip, parski kot nou arive aster la, sa gouvernman ki nou ena aktielman, ena boukou largiman, ena boukou kiksoz pou dir, pou ki trankilman, zafer la sanze. Parski gouvernman la pe fane, parski ena boukou kiksoz ki pa pe al kouma bizin e ki ti promet ki pa pe done. E nou pou remarke ki ena boukou osi bann ansien kandida, mo pa pe dir sa pou bann seki parmi nou, me ena bann ansien kandida ki pe taye depi dan bann sirkonskripsion kot zot ti ete. Mo donn enn lexanp, Joe Lesjongard, li pe taye dan nimero 14, li pe revinn dan nimero 4 isi. Li kapav dir li ena enn lasiz, me mo pa krwar ki bann dimoun pou bliye vit. Bann dimoun, zot pa gagn drwa bliye. Tou bann kiksoz ki sa bann ansien kandida isi inn fer, ok? Zot bar plas bann nouvo e zot vinn promet bann kiksoz ki zot pa kapav fer. Joe Lesjongard, mo pou koz lor li, inn al dan nimero 14 dernie eleksion, la li pe revinn dan nimero 4, ki li krwar? Savedir li pou fer ipokrit anver so bann mandan ki vot li laba dan nimero 14, apre li pou vinn vot so bout isi, li pe fer detour partou pou rat personn la. Ok? Enn lot, Mahen Jhugroo pou revinn isi, dan nimero 12 laba ki arive. De fwa inn eli. Sanze revini, mwa mo pou dimann enn zafer. Si nou pa kapav, nou pa kapav. Si nou pos pa sa kantite ranpli, kouma zot pos inn ranpli? Zot pos inn gagn letan ranpli, zot pandan 25 bann ane. Zot kapav done aster. Me si nou, nou pe vini, nou pe anvi vinn donn enn koudme, kifer bizin anpes nou donn enn koudme? Kifer bizin, kouma dir, met bann cracking lor nou, met bann soz lor nou, sepa ki zistwar? Sa nou fer. Non, mo pe dir, right? Nou, nou la pou donn koudme, nou, nou la pou fer travay la avanse. Nou pa pou rod bann, kouma dir, bout pou vinn kouyone, me nou pou fer travay la avek leker. Donk, ala li la.